Mœurs des troglodytes, leur vertu et leur bonheur par Montesquieu. Les troglodytes instituèrent des fêtes en l'honneur des dieux. Les jeunes filles ornées de fleurs et les jeunes garçons les célébraient par leurs danses et par les accords d'une musique champêtre. On faisait ensuite des festins où la joie ne régnait pas moins que la frugalité. On allait au temple pour demander les faveurs des dieux. Ce n'étaient pas les richesses et une onéreuse abondance. De pareils souhaits étaient indignes des heureux troglodytes. Ils ne savaient les désirer que pour leurs compatriotes. Ils n'étaient au pied des autels que pour demander la santé de leur père, l'union de leurs frères, la tendresse de leurs femmes, l'amour et l'obéissance de leurs enfants. Le soir, lorsque les troupeaux quittaient les prairies et que les bœufs fatigués avaient ramené la charrue, ils s'assemblaient et, dans un repas frugal, ils chantaient les injustices des premiers troglodytes et leurs malheurs, la vertu renaissante avec un nouveau peuple et sa félicité. Ils célébraient les grandeurs des dieux, leur faveur toujours présente aux hommes qui les implorent et leur colère inévitable à ceux qui ne les craignent pas. Ils décrivaient ensuite les délices de la vie champêtre et le bonheur d'une condition toujours parée de l'innocence. Bientôt, ils s'abandonnaient à un sommeil que les soins et les chagrins n'interrompaient jamais. La nature ne fournissait pas moins à leurs désirs qu'à leurs besoins. Dans ce pays heureux, la cupidité était étrangère. Il se faisait des présents où celui qui donnait croyait toujours avoir l'avantage. Le peuple troglodyte se regardait comme une seule famille. Je ne saurais assez parler de la vertu des troglodytes. Un d'eux disait un jour: mon père doit demain labourer son champ. Je me lèverai 2 heures avant lui, et quand il ira à son champ, il le trouvera tout labouré. On vint dire à un autre que des voleurs avaient enlevé son troupeau. J'en suis bien fâché, dit-il, car il y avait une génisse toute blanche que je voulais offrir aux dieux. On entendait dire à un autre: il faut que j'aille au temple remercier les dieux, car mon frère, que mon père aime tant et que je chéris si fort, a recouvré la santé. Ou bien, il y a un champ qui touche celui de mon père, et ceux qui le cultivent sont tous les jours exposés aux ardeurs du soleil. Il faut que j'aille y planter 2 arbres, afin que ces pauvres gens puissent aller quelquefois se reposer sous leur ombre. On vint dire à un troglodyte que des étrangers avaient pillé sa maison et avaient tout emporté. S'il n'était pas injuste, répondit-il, je souhaiterais que les dieux leur en donnassent un plus long usage qu'à moi. Tant de prospérités ne furent pas regardées sans envie. Les peuples voisins s'assemblèrent et, sous un vain prétexte, ils résolurent d'enlever leurs troupeaux. Ces peuples sauvages entrèrent armés dans la terre des troglodytes. Mais ils étaient bien disposés à la défense. Ils avaient mis leurs femmes et leurs enfants au milieu d'eux. Ils furent étonnés de l'injustice de leurs ennemis et non pas de leur nombre. Une ardeur nouvelle s'était emparée de leur cœur. L'un voulait mourir pour son père, un autre pour sa femme et ses enfants, celui-ci pour ses frères, celui-là pour ses amis, tous pour le peuple troglodyte. La place de celui qui expirait était d'abord prise par un autre et qui, outre la cause commune, avait encore une mort particulière à venger. Tel fut le combat de l'injustice et de la vertu. Ces peuples lâches, qui ne cherchaient que le butin, n'eurent pas honte de fuir, et ils cédèrent à la vertu des troglodytes.